Diretór Planu Dezenvolvimentu Integradu Munisipál Dili hateten, kompañia la abandona projetu reabilitasaun estrada no valeta iha Aimutin, maibé kontratu mak remata. Iha fulan Juñu tinan 2024, Autoridade Munisípiu Dili, liuhusi Planu Dezenvolvimentu Integradu Munisipál, fó fiar ba kompañia lokál balun hodi halo reabilitasaun ba valeta no estrada iha área Aimutin, Aldeia São José, Suku Comoro, Postu Administrativu Dom Aleixo. Maibé besik tinan ida ona, kompañia seidauk finaliza no abandona projetu ne'e. Ho situasaun ne'e, autoridade lokál no komunidade husu Autoridade Munisípiu Dili atu bolu atensaun ba kompañia ne'e, nune'e bele finaliza lalais obra ne'e, tanba fó impaktu ba movimentu transporte públiku iha área referida. Relasiona ho preokupasaun autoridade lokál no komunidade sira-nian ne'e, Diretór Planu Dezenvolvimentu Integradu Munisipál Dili, Aval Verdial, esklarese, kompañia ne'ebé hala'o projetu reabilitasaun estrada no valeta iha Aimutin ne'e la'ós abandona servisu, maibé kontratu mak remata ona. Tanba ne'e, governu sei estende tan kontratu hodi kompañia bele finaliza lalais projetu ne'e. Liga ba Aldeia São Miguel iha Aimutin ne'e. Ne'ebá, projetu ne'e finansiamentu husi Autoridade Munisipál Dili. I komunidade horikalan ko'alia iha média, ami mós konsege haree. Hakarak deklara de'it katak projetu ne'ebá la'ós abandona, maibé kontratu ne'ebé ke Autoridade Munisipál Dili ho kompañia ne'e mak remata ona iha tinan kotuk ne'ebá, iha kontratu iha Juñu to'o Dezembru, maibé kompañia la konsege finaliza konstrusaun ida-ne'e. Entaun, aleinde ne'e mós kontratu atu estende tan mós seidauk iha. Tanba ne'e maka kompañia mós labele atu implementa projetu ne'e. Diretór ne'e mós esplika kona-ba reabilitasaun estrada iha área refere, ne'ebé iha mudansa ba dezeñu. Ita liga ba projetu ne'e fatin rua. Ida mai parte leten Aldeia São José ou ita bolu Sokobote. Ida-ne'e ne'e, projetu ida-ne'e, valeta buat sira ita haree finaliza ona. Atu tau aspal. Husi Aldeia Aimutin nian tun liuhusi ba Eskola São Bernardo nian liga ba estrada boot. Iha-ne'ebá mós iha mudansa ba dezeñu tanba momentu iha levantamentu dadus iha tinan kotuk ba, estrada loos de'it, maibé la pakote ho valeta. Entaun komunidade ezijénsia hakarak harii mós ho valeta. Entaun parte Autoridade Dili, liuhusi Diresaun Planu Dezenvolvimentu Integradu ho mós Obras Públikas, enkontru ho komunidade ba faze datoluk, foin maka komunidade sira aseita dehan katak hakarak fila fali estrada kontinua ho valeta, maibé estrada ne'e pengerasan de'it, la uza aspal ona. Entaun, ho ida-ne'e ami levantamentu kedas dadus ba ezijénsias komunidade ne'e. Ho ida-ne'e maka sei halo fali variasaun order ba dezeñu para atu hetan aprovasaun husi superiór sira, atu nune'e bele kontinua implementa projetu ne'e. Orsamentu ne'ebé Autoridade Munisípiu aloka ba projetu sira ne'ebé implementa iha tinan 2024 ne'e hamutuk 468 liu. Aldeia São José Aimutin iha uma-kain 1000 resin, ho populasaun hamutuk 2000 resin. Abraão Amaral, GMN.